Rujya rubanza ruje kwemeza ivyo twamye tuvuga. CNDD-FDD yagize coup d'état. Muri iyo coup d'état irica abantu, irabangaza, abandi bapfungira ubusa, abandi ibanyaga ivyabo. Turi mu ngorane kuko yatwambuye n'ubuntu bwacu, itwambura n'igihugu cacu. Yagize ivyo twokwita crime contre l'humanité, yagize même des actions za génocide kubera ijya coup d'état bakoze. Rero ico twokora ni izoza vyozana inyungu ivuye he? Ica mbere ni uko twibaza ko bizokwereka abakuru b'ibihugu bo mu karere yuko bihenze mu vyo kurondera kugwanya abagwanya CNDD-FDD, na cane cane nk'abarya bariko bafashe ibigwanisho bari muri Congo. Ntushobora kuja kugwanya abagwanya ababivye igihugu. Ico nico kintu ca mbere twibaza ko bizokwerekana. Ica kabiri ni uko bizoduha twese, na cane cane duhereye kuri société civile, inguvu zo kwereka amakungu yose ico ari co CNDD-FDD, kandi no guhimiriza no gusaba abakuru b'ibihugu bidukikije bo muri EAC gushira mu ngiro rurya rubanza rwaciwe. Ishirwa mu ngiro ruriya rubanza ni iyihe? Ni uguhimiriza CNDD-FDD ikicarana n'abajejwe amatati y'u Burundi, bakavugana uko bagiye guhereza ijambo abanyagihugu, bo bonyene bitorere, bagira amatora atibwa, bitorere ababatwara. Niko gushira mu ngiro birya ntuze rurya rubanza rwaciwe na n'irya sentare ya EAC.